Sara tekimungo muga wajegesa muga kunya nyasaba garansiti nyara komia baiseke abaganga abali kunyara barase meino umuraria Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'ikiguzi iriwo kunyoria kugosemia na gukumanya iguru y'ichinyiga kirecho chingekero cy'umuguzi agano tokuriga yamange tokwana mange kera togukwanira igoro ye chingekero cy'umuguzi twesemye kiguzi na kibintu byale na kibintu bire twari tariki nere kira ritukulia la misi chinsa ibiri cyabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinsa isano na ibiri nejideke 15 chia mugaso tunde baba ngai tenga kimitoke moiwe Kiremambia jama tuko yiwike gochakira Jumatatu goika ijuma chinsa 12 cha mambia goika chinsa isato imeya Ndizi TV Kuna botambe toko chakeli ritukuliao ase ogwansu tumede na manga koraganire uritukulia igoro nuko tukobogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe ensaki umete sara numete ensaki enzakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mona dena kiti ganda soki gero isiko nda nyenzaki na nenzaki umete ne bwate vitamini ne bwate ona entwe manjo muriya rintura gotika maiga imana tuno to kwa vitamini gete vitamin D murubiri no yo mubuka uguchakia na kurosa ritukuliao asenjiri ndunge kima enzakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo wiki wechera buneri ya committee maximum prison egitire iga imineti igota keirobenye mali bakokore egesibo kiao kiri gwasibere twasejereyo umirana na Sara Untita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemeli ya Twitter na vogoto tweet ase @Ndizi TV News ina tokonyora uchumbe yao asenjira yobotirano baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mongo torora korwa sinsemo chama chengumbwana nsesimole tokoroka diaspora amago tonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unchurie imeya Ndizi TV Sabaria yichi kilomita chinyinge ni yego chaka nekerengererio kyo yekubekirwa umupia yaunchuka na koba obwonchoreria obubokororekana asumurubiryo bw'esabaria y'obwonchoreria nigo tokwemanya amanke igoro y'ogo chaka obwonchoreria koremereria na boigo kumanya ebitango biria biraroro boigo nigo tokwirira igoro yabaria baikiranire neganka yabo yobokoro obwonchoreria bw'ebirenko bigoro mwancho muri na kwarira meyo morobiri bwe sabari yo bonchiri morobiri kwa yetu na inche ndemo Steven umerana na Steven ndemo kirituko rya lamisi enseye muninsu ya maragoba na boigo mwiroro rituko rya Jumatatu chinsa isano nibiri n'ikidege 15 cya mugaso imeya Ndizi TV
mwancho murigereria on Ndizi TV na ndene ngakingi yangu kwaregania egera tonyora mangana maya senchira yuboikiranu korengana buna atekire kurwa chinsinyo inye chiense ime ya Ndizi TV igongo kwaregania senchira ya bene gendera gutubwate gwetera senchira ya Facebook buna Ndizi TV News, Twitter @Ndizi TV News na YouTube tonyore buna Ndizi TV News na kwareganire atarimake igoto sukare asenge nchunkwira nanda seke kekorobusyo nkomanyenga nararia ya atekire ase Chinsa Ikomi chabona maragoba. Na kwareganire bene nchini gonkoro kwa Sara Nyarangi on Twitter ase tuguchaka kurwase county ya Kisii abwasomo konyi bw'omuraibwense Dr. William Ruto atarira county ya Kisii norogongo rwa gusirwansi abwase agwe akere koko asomorobulio ye bottom up economic approach model abwase atarira chinsemo au buna Nyabururu grounds ensemo ya Nyanturago Masimba amo ne chinsemo chia Nyamache boigo ansemo ya Itibo abwasaganirie abamenyi kurwa Gusii komo amagoro na komobwatesia asiganga ya iyo kuriye kiro kyo president omwaka ogocha asobochori bora koreke omwaka bwechiri bibere na merongo ebere nebere. Tusipopanga ajira ya hawa vijana, si hawa vijana tutawapoteza kwa madawa na ulevi na uhalifu. Mimi nawaambia hivi, priority number 1 next year tunaweka 100 billion Kenya shillings kupanga ajira ya hawa vijana as a matter of priority. Ninyi mnanielewa? Na ndio mimi sikukubaliana na wale watu wa rege kwa sababu niliwauliza nyinyi, inawezekanaje mwaka nenda mwaka rudi ati tunajipanga sisi kama viongozi kubadilisha katiba, tujiongezee vyeo, tujiongezee mamlaka, tutashughulikia lini hawa vijana wetu wa taifa letu la Kenya? Okoba mbono tokobori chikura onde mwezi okobori chikura ekero kwa moire chikura ekero chikura chiarira akogenda kuragira na mwaye osoro haki ngomono tataba emegano ekero atire mutiga arwegento ekero chikura chiarira aje koinyora osoro haki ekiragera mungu takomorere ekero chikura chiarire ono raira korwale boseruto korwa raira korwale boseruto korwa aba gusingo sotora seruto na abantu mbaba toma mochi wako nde go support yonde bwezi tigakero monde karakaria sago toka amagena yengoko bantu mbaba rasimo sumo mwe kamagena ozibia serairaria arakubarende bunanje de gokuba bamino waje akakira arakubarende ngwanje na moto support yo bongwano yo ngwanje na more ngoroti kama oka William Samoei Ruto kana tu achire hata farani taso UDA Kingote wa UDA bahote makazi ni kazi UDA Ningo bawote wake na siku na 2022 Ningo bawake na Ningo Tera Ruto Biyamona sana Haya ni hapa na kijana mwingine mbunge wa kutoka kule Kiambu Tegeko Batevia, Nyamira, Tuamuire, 2022 ne hasira. Mimi nataka kuwaomba tukifika mwaka ujao huyu deputy president tuweze kumpatia nafasi aweze kuwa rais. Na gotigana korwase amangana siasa abaremi n'abamenyi korwase county ya Kisii bona nigo basemiwe na koboli wakorenda chindagera chiriba konyora korwase emigondo yabo asoko yetumeka asokoroseria ebinto au buno mosubati scholastica agotoerera na gotosemia ase obwagare riskari gusarika ni nyingi mono yotokonyora amatoka atoberete mite iguru hakia Kenya ritokeria ubuya rianikiri okonyora marabuoni kweyete ukaiya manga ukayeka yanda gatigara amarabuoni arinya Kenya buya muno mwogo anikira okonyora ubwate chinyeni chibororite mugondo ngane ng'ombo ko eri kebwato bunyansi bwaye kuri chinyeni chirianikira
chire tinga chiburuka nigasie ekina kinda tebe nende kare binda gerere in season ere nyinge tagoteba ng'ayo kuira ayegasie chinyanya gasie anekera kerege ntae gasie anekera ire tinga rosirongori ya na rituko ria rero omonachiebi nabwe kigambiro kyomochio bosongo omasubati Rose Ougo nigasukia bosio chitariki kyo gotegererwa kwomokagerwa yomo gocha chitariki kianda omotinyo gatatu bomwaka ogocha o 2022 asekina kimobwateranĩtie omonyanyimbo yomo asogosira wa Bramwell Chikunza oyo bwatetwe omwaka eta magega yokobuna machiko yokorwania oborwere bwa COVID-19 gose e curfew ekyukeirete kubekwa ase chiseri abwasa atogete gakwete. Today it is adjourned, but I said I would fix one, isn't it? 9th, yes. 9th of March. Put one. His bond is extended until when? Kesi yako inaweza kuendelea tarehe 9 mwezi wa 3 Nomo governor we county ya Kitui omasubati Charity Ngilu nigaborire chiama techiria abamwe abanyara ko babagosiri obogima maega yokonyoro mu basukano omobe bwepara abwase basireti obogima ase kiambokero kyoroche rwa Enziu imeye county yo ya Kitui koba baremereria na koba abatoeraru ekerate birubuna county ya yege kubwateraniwa wasege kubwatesiwa na serikali enene nigo chiama techo chigo chakonyoro bokonyi elyo kwene kyabuna barusirie mebere y'abancho babo na koyeira ase ogocha koyegacha. We have now at least had a good meeting and discussion with all those people who have lost their loved ones, and we are going to now make sure that we move together so that they are able to just understand what we are doing. The process is tedious, the process is painful, they are mourning their loved ones, and for sure will come to a closure as soon as possible. I agree that that river, the bridge should have been done a long time ago, but it was not done. So I do not want to say who was supposed to do it. I have talked to the Ministry of Transport, and the CS Macharia has confirmed to me that they are going to do this Nziu bridge and that this will be a thing of the past. So I believe that will be done. And very soon we'll be bringing in a contractor who will start the work. So we'll wait for the water to subside and then the work will begin. Mwanchu murigereria ayungati yaria togenderete ko batogo kwariganeria egeruche ko yanyora asenchira yobo ikiranu chigo chekoraga ensa eyemo yabono magoroba noyo minto Vincent Onyancha kuruga igasemesa yamangana majya ime ya Ndizi TV nero bwansu bwomogusi ko iraringa chinga kechiga kuwakera ngambi yamono gwachora kurigereria mangana majya ye Chinsa Ikomi ekerona ende ogochukomera 9 ase Chinsa echo chire bosio igombi yamono kirage nongu ikera mwali wa mangana maya bunatwanyorira gochaiga asemesa ya mangana maya mo director ne Petronila Mokeira ngwakangambi mono asokwena kyanga chibicha na mangana yaiga anyare ko bakawikira umwancho murigereri asenchira engikiranu nche nigonkoro kwa Sara Nyarangi ontita. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Nigo bono ya